aphrang itum ingvaidun thek pememedet apotsi itum aningkan ningkan sitame itum pedamjuipo, akeme aphan itum dim klong pe titi. Laso apotsi ilitum Karbi atum ke kepaphrangdun nangji, kopu-ansi itum aphrang kedam nangji apot abangke kengkam chejordun thek titi. La number one lo itum kechok amte. Lasi non kangvai pulo tangte ilitum adet along, non Karbi Anglong along kacheplang abangke itum tangka pensi ingvailo. Kalima kalang dei. Election thurdun pute nang tangka ko-an lo ko kedo pu aphrangsi lasi charjuju pinang an atum ke. Lasi phurkimo langdamlo pute itum college kecharli atum ta do, itum French Revolution punon, lapen kaprek kaprek dei, Mahatma Gandhi ta Dandi March akeng sandal avepin pensi dei British atum along chardepdun prat pre lake. Areng kesodun lok pensi Father of the Nation ke kacheplang thulong Mahatma Gandhi ke. Kalima kalang dei. Dia ta po keman long. Non tangka along langtha nanglitum a-note hedi, currency note langtha India atangka along dei. Mahatma Gandhi hadak dodun kok aphoto. Kaprek kaprek tangka photo ave ke dei. Kejoi ke kali, lason kachemandun long. Lasi alang chetheng chechokdunde pin pen chechakdun lun. Amat British atum aphan ta non violent pulo English pen ke, chetheng chechok chepin pen suluk sudak avepin pensi British atum ta rem nangkok. Lasi independent ta bang chelonglo. Lason thakthaksi ilitum adet along, ilitum inglong akhei aphan constitution nangpilo dei, Sixth Schedule, Songbidhan pu itum aphan nangpilo. Labangso constitution alongsi itum aphan kereng nangji avarsai anta itum aphan nangpinamlo. Setame itum a-leader atum mo pen pulo ke dei, kangvai. Non ke election arui nanglelo kangvai. Amatsi lason keklem thek amonit atum aphan, right person atum aphan itum ingvaidun thekthedet amat kaita itum ningkan pho vanglote lasonsi itum padam thuju titi. Vote kejokdun plok pusitame komat amonitsi keklem thek ma, komat atumsi lason akam kevan thek ma, jakong lason atum aphan itum thekdunde. Laso pen ajoksi ilitum abangke dibomlo, kepaphi chot ta kalilo, non ke itum ajakong abangke avedet ason. Kalima kalang dei. Sakuri pulote thera holo ke non ke ma, malong bang do ma. Ai ke dei. Auto si kevek loklok lo, nejir po tamta non dak master degree tang tang atum anta auto si vek saisi lo di pulom ta. Mane bang ke chao cho salam non lo. Dei. Si ilitum mo pen lapu Longsodar ta paklang ponlo dei. Youth atum henlo dei. Youth atum henlo karjabi. Seta neli son alam dak kepakengdun kangtung abang ke lahenlo. Akesar atum ta arpu do. Arpu do pulo tangte kosonlo pulo tangte, chek atum ta aphulu le avele te hala. Dei, arjang chote krep soi ke dei. Lasi aphulu atum arjap nei. Nanglitum youth atum kilometer 20 kedam un adak abang ke, akesar atum abang ke kilometer isi hini bang kedam un cho dei. Setame latum along ta isi abidi dolang ke dei. Experience pu ahormu prek ke dei. Bidi dolang, keklem tang latum anta bat ponlo itum dei. Itum bat pon thudet arjang atum ke krep thuji aji ke dei. Lasi women, youth, lapen general dei. Kethom abidi atum abang ke kaita chi-ikling nangpo lake. Dei. Lake thom le chi-ikling lote hedi un-elo itum aphan. Un-elo lake. Musuri kachihing ason chikim nangdun un-elo lake. Women, youth, lapen general dei, akesar atum, senior citizen atum. Lasi sarlo pulote adun lar pulo successor. Latum aphan itum replace un nangji. Akesar atum adim abang ke youth atumsi ako fill up pon thupo age. Konat ma. Dei. Atumsi mo kevangjilang ke leadership mate songja manpo. Lasi non itum kachini nangji abang ke kaprek kaprek a-party atum non ilik apor dei, kangvai apor. Komat aphansi itum Karbi Anglong mate Korkanthi ahavar. Komat aphansi itum mesen a-leaders kangvai apor non nanglero. Korkanthi chot kalilo dei. Karbi Anglong 26 homosti do constituency do. Hadak an tame kangvai aporsi itum non nanglelo. Lasi laso non kangvai golden opportunity mate ser hedi ho, upu he, ser a-chance lo non ke itum. Laso kangvai along paphudunji ma paphudunde. Lasi itum akaprek kalile aphan, hemprek aning kehanghe atum aphan, khei longri kachinghonhe atum aphansi itum ingvaidun rong pulote chokchedet. Lake ako ningkan tok ke nangchithur pon itum aphan ke. Lapusi arni arni, aningkan aningkan ta damji. Lasi lason keplang pule dia aphan ke itum election ahut itum langdun pame nangji. La kelangdun pame pen apotsi itum mihun dei. Lasi non ning thelo, ilitum APHLC ke nanglitum kadokave anta chinilo dei. APHLC ke chetheng chechokche pin pen aron atengsi itum keklem. Kedamtang Bithung homosti along nangtum net along anta theklonglo kedi. Gomu atar kolong ke kartung lun BJP atum APHLC aphan dei. Meeting nangdori kuk nangreng sui nangsap ikpo. Seta kepajut ke pilo pulo tangte aron si kroi nangkok kedi monit atum. Aphi ke batai sirkep kechok anamang ke non ke mic ta rot longle puta nangpudun hahelo. Lapen meeting nangdori puta nangpudun hahelo non. Aron pensi haidet. Dei, Indian Constitution Article 19(1) along itum langdamlote dak theklong. Angdengpi 31 along itum langdamlote itum theklongpo. Lake itum aron pensi kachesong pusi itum haidet. Lason thakthaksi non Sixth Schedule ta itum aphan aron nangpilo. Laso aron keklem thek atum aphan, a-leaders atum aphan itum lalo pulo tangte non riso nimso atum aphan anta itum aphrang pon longpo, itum boreng varsai kadokave anta itum pilongpo, lasi chingthurdun pon ke itum alongri ta. Dei, nelitum arong ke backward pik dei non ta. Monit atum earning source mate kerengji aphan ke heng kejor loklok cycle pen. Lapen neli ponlo hadak service kelongcheng ke, non avelo abang avelo. Lata laso asa field workers dei, soil conservation alongsi alangphan ipi. La neli pu chevoidet pen ke non akimi ke zero lo dak ke. Rong thom rong phli ta he. Sakuri ke lake mang ta heman ke atang lo dak ke. Avelo. Ante api apo atum akemang pilo ke osomar atum aphan. Itum school pacharli ke dei. Mo sar lote khri lote nanglangji aphan mati. Lasi lasonsi itum a-future dambomlang pulo tangte itum abang virdet. Amonit kedopo seta pirthe ke kachebai binak mati dei. Kachebai binak pusi hala kachebai along itum ledun un-edet. Bang si nangledun nangpo bang keche. Lasi non ilitum APHLC abaha aphan itum langdun pamenang. Lapen Korkanthi ke record ta me-o, nerkep ne ko-an ne haitang do dei, yes. 12 dei. Lasi non itip jakong chepherang pen lake thoma budimo pen pulo ke riso nimso lapen nimarli atum lapen general atum jongsi itum kethom abang pen itum combine lote itum pi-un-e akam ke avelo. Hai ta hai vekpo lapen mo pen Polong Sodar kipu ason thakthaksi a percentage le mesenlo pote athik ave dei, dak pen mo ke CM ingvai thu, ingvai thu tan tahai, thik thak ave. CM pulo ta kehoi pu ke jo. State along ke Chief Minister power ateng lo ke. Dei. Lasi varsai kadokave anta itum cherap ponpo, cherap pon. Lapen non henlo dei, non henlo itum kepakrepji aphan. Dei, APHLC ke non kopilo ho, atomon ta mepiklo, lapen keklem kedam ta choklimlo, lapen non abang ke rat atum lutdunji lutdunde ta mo, komatne tangka imek nangpalu dei ho, hala along anvetlo, lasi hala pen abang itum abang chere thek nangpo. Dei, irimunjong, lapen ipho tarlok, lapen ining lason thom abang le chibi vet lote, thangthelo lake poisa pen nangbat seta. Dei, lasi itum lamthe pading o-edetlo, neli lamthe lapu-ansi kangtonlo, kadokave aphanta klem pamelonang, itum ta un-an pen kenang bor-idunpo, lapen hirjume nangpidunlo, ladak Korkanthi Constituency Committee a President Secretary lapen LA level atum aphan tame kevangjilang arni itum Karbi Anglong, Karbi akhei mate inglong aso aphan keraikom akam abang itum o ponpedetlonang, lasonsi itum klem ponbomnang, lapen itum akemang ta chunvekji. La-anvetlo, kardom.